Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. פאר מ'פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing, וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously. אויך אז דו קענסט ווערן א channel member. דאס וועט ארויסהעלפן די קוואליטעט פון די channel. But נאר אז דו קענסט, גיב א hit די join button. און אויך, פאר מ'גייט ווייטער, וויל איך זאגן, דאס איז נישט, absolutely נישט, קיין financial advice. So please be careful, די market וועט אוועקנעמען אלעס וואס דו האסט. חילוק וואס די, וואו דו קענסט בארגן, חילוק ווי דו הייסט. עס איז נישט קיין trading school. איך לערן נישט אויס ווי מען trade. קוק עס אן מער ווי א קינד אדער אן adult וואס שפילט Lego און ער ווייסט נישט וואס ער טוט. So, מיר נעמען שטייט דא אנגעצינדן, not financial advice, צו מאכן קלאר. אז דאס איז נישט קיין financial advice. Ba-da-ba-da-ba-da-bam. איך האב געזען, אז די Heathrow Airport איז נאך אלץ אן לעקטער. איבער 290,000 חברה זענען געווארן flights, איך מיין נישט flights, passengers זענען געווארן affected. איבער 1300 flights געווארן cancelled. Ba-da-ba-ba-da-ba-da-bi-dum. Alright, וואס האט מען היינט אויף די chopping block? TNON. ווארט זאל איבערגיין 6 דאלער און 3 cents. Everything is good. Good morning. Good morning. How you doing? How you doing? Hello and welcome. ווי אזוי געווען דיין נאכט? ס'איז 9 אזייגער, 9:03. 27 minutes ביז די market עפנט זיך אויף. No worries. It's all good. נישט אז איך געדענק, but open the chat. וואס הייסט open the chat? Ah. איך גיי פאר א מאן. Lately פארגעס איך. Not sure why. Not sure why. איך זע א stock, Desktop Metal, DM, איז ארויפגעגאנגען היינט, גע gapped. און איך האב שוין דאס געהאט אין מיין portfolio for a while, but איך מיין, איך האב עס פארקויפט. Yeah. How are you, CG? בוע, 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 זאגסטו. That's good. That's a good way of starting the morning. BM. Hello and welcome. 9:05. 25 minutes in market open. How are you, BM? What's going on with you? גייט אז Heathrow Airport איז נאך אלץ ברוך משה. 290,000 people are stranded. Flights, נישט flights, pedestrians. Travelers are stuck. Pa-pa-ri-ra. וואו איז מיט דער Desktop Metal דא? Amazon stopped the one 3-day delivery. גארנישט געהערט. Brooklyn. Good morning, good morning. How you doing? פארוואס איז Desktop Metal in the news? האב גארנישט געהערט וועגן דער Amazon. פון די Amazonians. How are you, Brooklyn? Sam. Good morning. I think if you sleep over in the city and you'll get a parking ticket, you'll never recover from, Biggie. You're going to have to file a Chapter 11 bank. Nora, Chapter 11? Chapter 17 and 14 together. I tried to order something and I have to pay one day for one day. אפשר איז Amazon Prime. געגאנגען שלאפן. איך האב אנגעהאלטן די stock, Desktop Metal for a very long time. איך האב עס פארקויפט מיט א loss און יעצט פארט עס ארויף. Ah. Oh, I don't know. I don't know, Brooklyn. איך האב גערעדט פון Heathrow, נאכדעם איז ער אריינגעקומען וועגן Amazon Delivery. איך ווייס נישט, she sought any connection. I don't know if that's what he means. CG, דו מיינסט דאס? וועגן Heathrow Airport? No. So I guess not. האבן געהאט א reverse split June. זיי האבן דא געהאט א reverse split. Pa pi ra ri ra ram, ta ra ri ra ram. Okay, so ס'איז געפאפט, צוריק אראפגעקומען. לאמיר זען, וואס ער וויל טון היינט. Okay. We will keep a close eye. But ס'קוקט אויס ווי ער וויל ארויפפארן. It's looking like he wants to go. Pa-da-dee-da, pa-da, pa-da-dee-da-da. 9:10, 20 minutes in market open. Micro pullback דאס. א קליינעם צוריקשטעלעכץ. What's the story מיט די 100K? So איינער האט מיר עס נעכטן דערציילט. ס'איז געווען א company, א business, וואס האט געהאט א certain internet filter. און זיי האבן advertised אז זיי ווילן, whoever cracks it gets $100,000. און עפעס א בחור האט עס, בחור, מיין teenager האט עס געקרעקט די code. און די חברה מאכן זיך נישט וויסנדיג. חברה האבן עס געהעריג געלאזט אין דרויסן. So ער האט געמאכט א, supposedly א website מיט א countdown, אז ער האט עס גערופן צו דין תורה and stuff like that. אדער האט ער ארויסגעגעבן the secret. The secret recipe. I think this company made a mistake. They should have just paid like 10, 15, 20 grand. זאגן פאר די חברה מאן קוקן, צוזאמען נישט הונדערט. But they're going down the wrong path. אדער איז עס א גאנצע אונטערגעשטעלטע זאך, מי יודע. איך האב שוין געזאגט, מען דארף וואטשן פון די young, וואס קומט פון אונטן. פון אינטערנעט, דאס זיי גייען זיין בעסער מיט technology. און מען גייט יעדעם אויס די נאקעט. We got to get ready for that. That's not going to be a nice sight. Trust me. TNON is the top leading gainer היינט. ס'האלט ביי 449. But ס'מאכט א גרויסע שטינק דאס. The איך פיל ווי איך דארף אוועקשטיין פון די DM דא, direct Desktop Metal, because איך בין צו invested. Legally, they don't have to pay. They never went into a contract with anybody, and that's a non-binding argument. Agreement. Okay. די מינע זאכן, by the way, Brooklyn. Binding. יא, יא. די זאכן מאכן מיר די זאך מוז זיין נערוועז. Most of the time איז נערוועז. וואו שפילסטו דיך ארום? האסט געכאפט, legally דארפסטו נישט צאלן? האסט דאך געשריבן עפעס. האסט אים געלאווענט. That's basically what you did. You love him. האסט געשריבן, ווער ס'קען עס קרעקן. ס'מאכט אויך נישט trustן. Meaning to say, די נעקסטע מאל עפעס געשעט א זאך, וועט ער עס רעדער ארויסגעבן צו די public. דעמאלטס קען ער ארויסגעבן די וועג. Hopefully, hopefully וועט ער ארויסגעבן if they don't pay. Supposedly האט ער געמאכט א website. אויב איינער האט די website, גיב עס א שיק אריין. א website מיט א countdown. Ready צו זען, וואס טוט זיך. דארט נעמט מען זאגן, oh ניין, ער זאל עס נישט ארויסגעבן, ער זאל רחמנות האבן אויף א company, דעמאלטס וועט מען קומען יענע וועג. But ווייל ער איז א יונגער, איז נישט געווען קיין binding contract, לאזט מען אים גיין קאקן. משוגע. די לובאן זאכן gotta stop. די לובאן stuff is gotta stop. ס'איז נישט גניבה, ס'איז, איך נעם עס ארויס, א שטיקל לובאן. Jim with a J. Good morning. Thank you for coming here and saying hey. How you doing? ווי איז געווען די נאכט? האף ס'איז געווען לייכט. Di-di-da-di-di-da-da. ווי געוויס copycat. Hello and welcome back. Ah. ס'איז funny, איך גיי דא צו א coffee shop א סאך מאל. Copycat, listen to this. און איך זיץ דארט, און עס איז גאנץ א busy coffee shop. אין איין טאג טראכט איך, wow, איך מוז זיין, איך בין זייער אידיש. חסידיש. פארוואס? ווייל איך זיץ שוין דארט א פאר טעג, און איך זע, עס איז אייביג busy. I mean, ס'איז א גוטע business. דא טראכט איך מיר, wow, I got to open up one like that. You get what I'm saying? So די דערמאנט מיך פון דעם. Rabadebadi-padaba. M MULM איז צו ביליג. און K KBSK totally צוריקגעגעבן, וואס ער האט ארויף, ארויפגעשפראכן. דארף מען האלטן אן אויג אויף Direct Metal. קען מען check ן VWAP. כמעט אזוי. איך בין okay צו זיין כמעט גערעכט. I'll take that. The MACD is crossing over. But ס'קוקט אויס ווי ער try ט צוריק ארויפצוגיין. 491 is the buy. But וואס איז די, וואס איז דיין goal? Copycat. DigiVibe Copycat. וואס איז דיין goal? Try צו טראכטן. איך קען מיך אפילו נישט אריינלייגן, ווייל איך האב נישט אזא, איך האב נישט אזא שלעכטע mind. איך פלעג מיך רעגן אמאל, אז איך קען נישט טון business. But נאך האב איך מיך גערעגט, אז איך קען נישט טון גניבה. איך קען נישט ביידע. זייער א גערודער. ס'איז א מורא'דיגע problem פאר די bottom line. ס'איז א מורא'דיגע problem. אז דו ביסט honest און גראד, איז יעדער איינער ארום דיר, just shrewd. אריינברענגען שמחה. So just רוף דיך שמחה. וואס איז דאס Viggy Vibe Copycat? Bidi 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 dam pam bidam pam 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 pam. Bidi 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 dim pi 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 pi. By the way, אז איך האב שוין דא, גיב אונז א hit the like button. It's got such a long way. און אז דו ביסט נישט subscribed. Sure, hit them subscribe button. וואס פאר די עולם. דאס איז דאך עס נישט פאר מיר. פאר דיר. דאס איז פאר מיר. Do it. גיב א hit them like button. אזוי ווי איך גיי מיט צוויי פאר זאקן. Potato קוגל טון קאכן. שבת אין די וואכן. Ba-da-bi-da ba-da-dam, pam, pam, pam. But נאר אויף די channel פארשטייט מען, וואס דו ווילסט. Viggy Vibes copy, copycat. Any אנדערע, דער ווייסט נישט פון וואו דו רעדסט פון. מסתם, ווען דו ביסט אויפגעקומען מיט די idea, ביסטו געווען ווי, it's going to be amazing. מ'גייט עפענען א YouTube account. Listen to this. מ'גייט עס געבן א נאמען Viggy Vibes. דאן אנגעלייגט Viggy Vibes. ער גייט comment ן. ער comment. Oops. גע spell ט wrong. Vibes. Viggy Vibes. I'm joking, I'm joking. I'm making light of the situation. I'm making light. יעצט איז עס געגאנגען פון שמחה. I will show him. I will show him. ער זאל נישט מאכן fun פון מיר, okay? איך האב נאר געוואלט מאכן fun. קומט ער מיר דא, און ער שיסט מיר ווי מיט א gun. Alright. אויב איינער האט מער details וועגן דעם 100.000 דאלאר חברהמאן אין Brooklyn מיט דער store, מיט דער filter, גיב עס א שיק אריין. 9:19, 11 minutes אין market up. נעכטן האב איך פארפאסט אזא גוטע move. אך ס'bother ט מיר נאך ביז יעצט. What's the story? Freedom of name? יא, יא, יא. שטייט דיר נישט אין וועג. ווילאנג דו scam סט נישט קיינעם, דאס איז עפעס negative און שלעכט, then be my guest. Supposedly, וואו די story Jim גייט אזוי, ס'איז געווען א store, א company, וואס האט געמאכט א filter אויף די אינטערנעט, און זיי האבן ארויפגעלייגט א ad, אז זיי געבן 100,000 דאלאר אויב איינער ברעכט דעם ad, דעם, דעם filter. And a young guy did it. And they don't want to give him the 100K. קען זיין די מעשה איז, אז איך זאג עס יעצט, טראכט איך, there's so many variables that can go on. You know? Could be ער האט געמיינט, could be they don't trust him, I don't know. So, אויבן אויף די story איז, אז ער האט געבראכן די code, און די חברה האלטן אים נישט ביים צאלן. And he supposedly made a website saying that with a countdown that if they don't give them the give him the 100K, he's going to tell the עולם, everybody. Yankee T. Hello and welcome E. גוט מארגן, שכוח פארן מאכן דאן צופרי מיט WG. Appreciate it. YG. Hello and welcome. ס'איז נישט גערעכט. The problem מיט stories אזוי, אז איך זאג זייער, there's a lot of flaws. מען ווייסט דאך נישט. מען ווייסט נישט, ער האט עס טאקע געבראכן, צי נישט, צי ס'איז אן אלטע version, א נייע version. איך נעם מיך נישט דא פאר קיינעם. די לבן business קען איך. די לבן businesses קען איך. I don't know what the website is. איינער האט מיר דאס געזאגט נעכטן and I didn't bother to look it up. Didn't bother to look it up. Hold on. לאמיך ארויפגיין א רגע אויף די Twitter. לאמיר זען. 9:22. The market עפנט אויף almost. וועט ווערן א zoo. און נישט פארגעסן, דאס איז נישט קיין financial advice. So please be very careful. Thank you. The market קערט נישט ווער דו ביסט, נישט קיין חילוק וויאזוי דו הייסט. It says error. קען זיין, שוין אראפגענומען? האב נישט גע followed the story אזוי deeply, אזוי, ווי הייסט דאס? קען זיין, ער האט אראפגענומען. Could be he was like, maybe they paid up. But מ'טאר נישט jumping to conclusions. מ'טאר נישט jumping to conclusions. We never know. We got to stay very אויבן אויף. Do you have the ad? ניין, ניין, ניין. Allegedly, yes. Allegedly, Brooklyn. Agreed. It's all about the alleged. The alleged. ווען איך judge a story, judge איך מיט די information וואס איך האב, but איך דארף זיין open-minded צו וויסן אז could be it's not true. Meaning to say is, could be I'm missing info. You know what I mean? We got to watch. וועגן דעם, judging איז נישט the problem. Judging איז אלעס. Just, וואס איז דען מיט די end פון די judging? Viggy, are you asking to Viggy Vibes 45? Meaning? Did you review Direction? There it is. Oh, like Baba 45. Viggy Vibes 45. No. בין נישט קיין fighter. בין נישט קיין fighter type. I'm not a fighter. קען נעמען די גאנצע זאך. די גאנצע מלוכה קען ער נעמען. וויל אים אפילו ארויסהעלפן. אדער זאל איך נאך טון ווי די רביס און זיך טאקע שלאגן? טון ווי די רביס טוען. ווי אונזער וועגווייזערס. האב עס reviewed. א ביסל, איינע פון די lives. איך מיין פאריגע וואך Wednesday. ניין, איך דענק שוין נישט. האב איך עס reviewed. A couple of songs. איך בין א ביסל confused געווען. Like, is it fun? Is it a prank? Is it סתם מענטשן, וואס האבן נישט קיין, האבן נישט געהאט וואס צו טון in a sense? אדער א Peter mix? אדער סתם אזוי חוזק? I'm not sure. ווייל איך זעה די ניגון פון די coat, Nimrod's coat, האט זיך אויפגעכאפט, דער עולם זינגט עס. It catched on, it latched on. עס איז אלעס געווען אויף Nimrod's coat. YG, וואס האסטו דערמיט? דו ביסט א, ביסט א partner דארט? ביסט א שותף? But, אז איך האב עס ארויסגעזאגט פון מויל, the reason פארוואס מענטשן שלאגן זיך מיט א partner is because usually, most of the time, איז ער א שותף. Self-humor. You made it? YG, דו האסט דאס געמאכט? דארף איך מער context to the story. יעצט ווייס איך שוין נישט, האסט דו עס טאקע געמאכט אדער נישט, אדער if you're messing around with us. Kidding. Phew. ס'איז definitely נישט א singer, וואס האט עס געמאכט. Meaning to say, נישט איינער, וואס וויל ווערן א singer. They just was the גוטסקייט פון די אינטערנעט, פון די computers. Meaning to say, אז מען קען just מאכן עפעס און ארויפלייגן, מען דארף נישט קיין, דארף נישט קיין 100.000 דאלאר, מען דארף נישט קיין מענטשן, מען דארף נישט גארנישט, you know what I mean? 9:26, few minutes in market open. נישט פארגעסן, דאס איז נישט קיין financial advice. ער הייסט Kepech. יא, אבער גוט געזאגט דער נאמען. When are you reviewing Leah Foster? I don't know. So that's not natural. So אדער, וואס איז היינט? Tuesday? אדער היינט, אדער היינט נאכט. We'll see. We'll see how things go. Wednesday גיי איך נישט live ביינאכט, so could be I'll release something then. האב עפעס scheduled פאר דעמאלטס. אפשר היינט נאכט וועט מען reviewen Leah Foster. דו האסט sound bad. היינט נאכט וועט מען reviewen Leah Foster. זי האט ארויפגעקומען אויף דאס stand און דער עולם וועט reviewen. Meaning to say, מ'וועט reviewen the podcast מיט Nachi Yavoy. איך וויל ווארטן, ביז דער hype גייט אראפ. און נאך וועל איך עס reviewen, דארף איך קיין hype. Hype זאל א צווייטער. דארף נישט זיין in the cutting edge. Although דאס קען זיין איינער פון די downfalls דא. TNOT, TNON איז up שוין 300% פאר היינט. פיל ווי איך דארף אנהייבן, traden 4 אזייגער אין דער פרי. I really feel so, that 4 אזייגער אין דער פרי איז די זאך. איינער וועט מיט joinen 4 אזייגער אין דער פרי, אז איך גיי live. That would be weird, no? Okay. פארוואס און פאר ווען און פאר ווי, ווייס איך נישט. So, ס'קען זיין, איך וועל עס reviewen היינט נאכט. The Leah Foster one. Okay. 9:29. און זענען מיר איין מינוט אוועק פון Market Open. 9:30, market is open. Para, para, pa. TNON איז שוין up 366% פאר היינטיגן טאג. Wow. Pam, piram, pam, pam. מען דארף זיך האלטן שטארק. מען טאר נישט האבן FOMO. די מענטשן ווי מיר וואס האבן FOMO, מען גייט א טאנץ אריין אין עפעס, וואס מען מיינט און מען האפט און מען טאנצט. Gotta be very careful. The market care'ט נישט. The market does not care. דאס איז די זאך מיט די market. און נאכדעם ווען דו פארלירסט, פארט עס ארויף די זאך, וואס דו האסט געוואלט. לאמיר זען, וואס Direct Metal טוט. Desktop Metal. Desktop Metal איז אזוי ווי איך האב דא א שטיקל, דא watch'ן דערפון. איך האב דא א שטיקל bias דערצו. So we gotta be very careful though. Ba-da-di, ba-ba-da, ba-da-da-da-da. A second. For some reason, לאזט מיר עס נישט אריינlog'ן. What's going on? We gotta log in. Da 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 da. 603. 491 is direct. DATS, something I should look on. Look, look towards there. Rapira parara. אויב איינער האט מער information וועגן די מעשה אין Brooklyn, וועגן די store און די 100.000 דאלאר, שיק אריין, עס דארף מיר גוט ווערן. און מיר טון נישט נעמען זייטן. We gotta be very careful. צו נעמען זייטן. Okay, גיי מאל א כאפ אויף א זייט, און נאכדעם איז מען totally wrong. ווייל מען זעט ביי זיך אין life sometimes, ווי איינער טוט עפעס און יעדער איינער מיינט, איז ער בכלל נישט אזוי. So אזוי דארף מען דן לכף זכות זיין א צווייטן as well. The problem is, א סאך מאל, ווען ביידע זענען גערעכט, מוז דאך איינער זיין wrong, right? ווייל נישט וואלט איינער געמוזט ווערן באצאלט. But וואס קען זיין, די ווארט גערעכט, קען אויך מיינען, like, legally. אזוי ווי Brooklyn האט געזאגט, ס'איז נישט קיין binding, מען זוכט תירוצים נישט צו באצאלן. Like, פשוט פשט האסטו געלייגט, אויב איינער קען עס crack'ן, געסטו 100.000 דאלאר, דער חברה-מאן האט עס געcrackt. האסט געטראפן עפעס wrong אין די contract אדער עפעס? ביסט גערעכט. Like, מען קען דיר נישט מאנען די געלט, אבער האסט געלאווענט, האסט געלאווענט, האסט נישט גע set א גוטע precedence פאר אנדערע מענטשן. ס'איז actually maybe נישט גניבה, but עפעס ווי גניבה איז עס. ס'שמעקט פון גניבה. וואלסט נישט געוואלט, מען זאל עס טון צו דיר. כ'דענק, איין טאג האבן מיר גערעדט דא, נישט דא אויף די live, צווישן צוויי, דריי מענטשן, וועם איך קען. מ'האט געשמועסט וועגן business און גניבה און געלט און all that. האב איך מיך אנגערופן, אז מ'האט גערעדט פון עפעס א specific נושא, צי ס'הייסט גניבה צי נישט. האב איך אים געזאגט, נישט קיין חילוק צו וואס איך האלט. קענסט שלאפן? קענסט גיין אריין אין בעט און שלאפן? דען גנב'ע אוועק, as they say. DJT is up 10%. Nice. The stock פון Donald J. Trump, huh? Trumpel, כאפ מאל א שטיקל באמפל. Ba-da-da-ba-da-ba. Okay, איך דארף watch ן דא מיט דער Direct Metal. איך ווארט, עס זאל pass ן 491. Tesla געעפנט at 284 און ס'איז 2, wow, 10 דאלאר אראפ. וואס איז געשען? ווען מיר אויפגעשטאנען אויף דער לינקע זייט. Izzy, בוקר טוב. מה נשמע? איך הבוקר היום? איך אתה מרגיש? אה? אה, כמו slimy, כמו פיש. How you doing, Izzy? פיל ווי די איינע פון די גייט געבן אזא explode ארויף. Izzy, דו האסט צוגעלייגט א מי, א מיי, צו די gym. ווי ווייסטו? Do you guys know each other? Ba-da-da-ba-da-ba, ba-da-da-ba-da-ba-da-da-da-ba. Wow, א האלב מיליאן, 600, almost 700.000 volume אויף דעם גרינעם שטיקל דא. But מען דארף זיין careful. מען דארף זיין fearful. The MACD קוקט אויס, ווי ס'גייט cross ן, but מען דארף watch ן פאר א rejection. וויל נישט זיין the one stuck in the wagon. Di-da-da-di-da-da-da-da-da. זייער א weird market. איך מיין, דארף אנהייבן trade ן 4 אזייגער אין דער פרי. That's it. That's it. 4 אזייגער אין דער פרי. ווען דער market עפנט אויף ווי א נארמאלער מענטש. Ba-da-bi-da-di-da-da-da-ba-da. Nice. עס איז גוט צו הערן. 10K. פאר 10K. What are you saying? How about you, Viggy? Viggy's doing fine. Viggy's doing all right. Actually, very calm this morning. Shaya. Friedman. Guten Morgen. How you doing? Hello and welcome. שיין דיך צו זען דא אין דער פרי. Just finished watching the last night live. Nice, thank you. I appreciate it. איך try צו דערמאנען, וואס מיר האבן גע watch ט נעכטן. What did we watch? But thank you for asking, Shai. איך מיין, Izzy. And by the way, אז איך האב שוין דא, גיב עס א פאר איבער די like button. טראכט נישט דערוועגן. גיב עס א hit. גיב א hit דעם קנעפל. ס'וועט סך הכל נאר ארויסהעלפן מיך און די channel. London's podcast. אה, אה, פשוט פשט, יא. נעכטן געווען געהעריג די case, מיין איך, די vibe איז נישט געווען. נישט אז יענעמ'ס, די פשוט פשט געווען גוט. Just איך מיין די vibe. פון דעם איז וויכטיג צו האבן א גוטע vibe. מיט א V. א גוטע V vibe ברענגט א גוטע W vibe. ניין, ביידע זענען V. Vibe און vibe. Vibe און vibe. א גוטע vibe ברענגט א גוטע vibe. א גוטע vibe ברענגט א גוטע vibe. You had a dream about it? וואס האסטו געחלומט? Easy, count us in. Easy, count us in. Tell us all, tell us all. You're in a safe space. ניין, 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 איך וויל נישט חוזק מאכן פון safe spaces, so. דו ביסט דא אין א open safe space. יעצט דא אין די live וועט דיך קיינער נישט judge'ן. But נאך די live קען איך יעדעם control'ן, if you know what I'm saying. SYTA. Ba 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 ba. B B B B B ba ba ba. Come on, what was the dream about? We want to know. We want to know. We want to know. Also. Try אריינצולאגן דא. Ba da bi da ba da bam ba da da bi da ba ba. The stock market is doing better? Yeah. I'm saying it's a קוקט אויס ווי ס'דא עפעס די עולם like chipped אריין. I had a dream from Martin Luther King. Jim. גלייך מיט די חוזק. יעצט יעצט זאגט זיך אן א safe space. Out the window. We were just there. We were just there, Jim. Jim with a J. I don't remember my dreams. So then how do you know you dream? And by the way, dreams געדענקט מען נישט. דו מענטשן וואס שרייבן אראפ זייערע dreams און זיי שטייען אויף. זיי האבן א journal. און זיי שרייבן עס אראפ. I have a dream that you won't be judged on the things and the color of your skin, rather than on וועג וויאזוי דו handle'סט דיך. Which we could all agree that is the way to do it. נישט זיין racist. Oh, you caught me off guard here. Jim, who killed? Definitely נישט the one וואס מ'האט אונז געזאגט. Meaning to say, not... טראכט נישט, וועט זיין בעסער. Pah. Sam. לויט די video, וואס איך האב גע watch'ט פון JFK, זעט מען ווי א bullet entered in front פון זיין קאפ. And supposedly the shooter איז געווען in the auditorium, the book, whatever, behind him. מענטשן האבן reported, אז ס'געווען נאך דאס. I know where you want to go with this. ס'דא מענטשן וואס האלטן אז די Israelis מיט די CIA האבן אים געהרגעט. Put a line on the red day, אזוי? You mean like this? You mean like this? ווארט, איז already begun 491. He is still alive? Nah. He's got his head blown off. And if he would been shot in the back, meaning to say, if the bullet would have come from the back, זיין front פון זיין קאפ would be splattered open. Yes, Sam. Different, different וועג. ס'איז just, just a strategy. I just want to be very careful. איך וויל אויך נישט כאפן, you know what I mean? פעטש. You need to change your approach. Okay. I'm listening to what you're saying. I'm listening to every word you're saying. וועלכע story? וועלכע story, Jimmy, you talking about? Shaya, enjoy. Have an awesome and lovely day. שכוח פאר אפילו אריינטשעקן פאר א מינוט. Peace and love. Have an awesome and lovely day. Izzy, ער האט א gig. But אויב דו האסט א gig יעדן טאג איז into די זעלבע gig, איז עס א JOB. ס'איז נישט wrong, א JOB איז נישט wrong. Like, I just want to say that. Nothing wrong with a JOB. Just as איז איין קליינע זאך, וואס דו טוסט, איז עס א gig. No problem. Izzy, thank you. זאג מיר, ווי איך דארף דיר שיקן א פאר דאלאר. פארן agree ען. Jim, איך ווייס נישט, וואו די מעשה איז. איך געדענק די official narrative story, אז ער איז אנגעקומען צו Texas, איז ער ארומגעפארן מיט די open roof און Oswald האט אים געשאסן פון די Bush Auditorium אריין אין זיין קאפ. But then there is a lot of miss די מעשיות מאכן נישט קיין sense, ווי למשל די autopsy, איין autopsy געזאגט אזוי, די אנדערע געזאגט אזוי. ווער האט באצאלט פאר אים צו פארן יענע טאג? זיי גייען דעמאלטס מיט די Israelis מיט די nuclear, זיי האבן גע'גנב'עט nuclear. Ba-da-bi-da-da-da-da-da. Ba-da-bi-da-ba-da-ba-ba. I don't know if you have all the docs now, the paperwork. I don't think so. איין second. ער גייט ברעכן דא. Okay. Mistakes were made. But I'll take it. איך בין געווארן trigger happy. איך בין געווארן trigger happy. Okay. But we have all the docs now, זאגט ער. Sam, I see that you don't have a clear entry and exit. איך האב איך האב געהאט א entry point at 376, 379. אבער איך האב געקויפט, עס האט מיר געקויפט א ביסל נידריגער. בין איך געווארן א ביסל flustered. You know what I mean? Sam, we're still figuring it out. We're still figuring it out. Keyboard warrior. You know what I'm saying? האב פארקויפט א ביסל צו שנעל. We need to fire Trump of his job. יעצט האבן מיר אים אריינגעוואוט. You're not going to hear everything, Jim. Man, let's be real. אז דו האסט א זאך ווי א deep state, איז עס נישט א easy זאך to get rid of און ארויסרייסן. There's a lot of people depending on that system. So, wow, איך האב געלאזט געלט אויפן טיש. Sam, איך גיי דיך blame ען. I'm just kidding. Pinny G. Good morning, good morning. How you doing? Sam, נעמסט the blame. Sam, please נעם the blame. Sam. Please נעם the blame. Joking. דאס איז נישט נעמען. אונז גייען מיר דאס. Ba pam pam pa pam pa ri ra ba ra ra pam pa ra pam pa ra pa ra pa pa pi ra ri ra ra. איי וויי. איך וועל זאגן, דער market איז נאך אזוי הייס און קאלט. ס'קומט ארויס פון א קאלטע, וויאזוי איך זע עס, פון מיין קליינע פיצי corner. So, איך בין נאך אזוי ווי tolerant, אזוי ווי, נישט tolerant, וויאזוי רופט מען עס? אזוי ווי touch and go. איך האב דא פארקויפט צו שנעל. עס קומט זיך מיר גוטע פעטש. איי, איי, איי. Oh, wow, גוטע פעטש. From your perspective, yes. From my perspective. איך רעד דאך נאר פון מיין perspective. Wow. I messed up. Big time. I messed up big time. Okay. זאג מאל, מיינט מען, מ'האט עס אויסגעפיגערט? מ'האט עס בכלל נישט אויסגעפיגערט. אך. Okay, מ'גייט זיך נישט רעגן. ס'איז א green day, so not going to be upset. Not going to be upset. Oh, wei. Okay. יעצט try איך צוריקצוהאלטן די גאנצע וואנט פון מיך בארעדן, מיך געבן אין גאנצן קאפ וויי. Yeah, getting angry is always the wrong response. I agree. I agree, Penny. Nachman, good morning. Hello and welcome. איך וועל זאגן, וויאזוי איך פיל יעצט איז, ווייל איך האב עס נישט געכאפט, וויל איך אז דאס זאל אזאנס dump ן. אזוי זאל איך קענען אוועקוואקן און זאגן, oh, at least האט געdumpt. And that's the wrong attitude. That's the wrong attitude. Attitude should be, it got away this time, mañana is going to be better. און נישט mañana איז איבער mañana. Okay. מארגן וועט זיין בעסער. Nachman, how are you? Hello and welcome. How's it going? וויאזוי איז דאן אינדערפרי? וועקט זיך אויף, לעבן א קי אדער א פערד. מען קען דארטן געבן. מען וויל עס צוריקשיקן צום שווער. Pinny G. Thank you so much. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa. Pinny, what are you doing? Jim האט עס נאכנישט באקומען. Oh, man. Good, good Mood Monday. We like Good Mood Mondays. We should call it Good Mood Monday, Pinny. Thank you so much. ווען איך האב געזען די דאס, האב איך געטראכט, okay, איינס, און then whatever, like, oh, okay, נישט whatever, as in, wow, I, all of a sudden, boom, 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 boom. YP, ווער איז YP? It's Tuesday. Oh, okay, good mood today. Okay, okay. Sorry, Jim, I got excited. Did they get, see, I got excited, Izzy, Pinny, און איך בין straight צוריקגעגאנגען צו Monday. שוין Tuesday היינט? Nachman. Thank you so much. Wow, wow, wee, wow. I appreciate it so much. Jim is not getting. Jim, ס'אזוי ווי Izzy. Izzy האט שוין? אויך נישט. Jim and Izzy. You gotta make sure your settings are on. Brooklyn זאגט, אז מען דארף האבן די settings אנגעצינדן. יא, יעדער איינער in the bushes are coming out. די אלע די מענטשן, קענסט דיך פארשטעלן, די מענטשן wanted to be like quiet, like, okay, just a member, still, all of a sudden, Zevi full up, boom. Shlomo Hoffman, welcome. YP. ווער איז דער YP? לאמיר זען, ווער דער... Oh, so עס לאזט מיר נישט אפילו checkן, ווער דער YP איז. Okay. Just exposed everyone. Yeah. מ'געט א ריק ארויס. Wow, by the way, חדו. Okay. יעצט פאנג איך אן ווערן upset. נישט upset, like... Ah, man. Coulda, woulda, shoulda. Coulda, woulda, shoulda. איך רעד דא וועגן די DATS stock. איי, איי, איי. Okay, okay. מארגן איז נאך א טאג. Jim, why are you upset? Wow. Okay, okay. חברה, חברה. DATS. Like, איך קען נישט ארבעטן אזוי סאך אויף מיר. איין טאג. 127% up. No gifts. I'm sorry. Are we making up for the loss yet? Pinny, Pinny. Thank you. But there was no loss. There was no loss. And this is 200 מיני winnings. This is hearts winning. Pinny, וואס דו האסט געטון איז hearts winning. און דא אויף די stock איז א ביסל געלט. שטותים'דיגע געלט. ווער דארף געלט? וואס איז געלט? Bro, ס'איז געגאנגען פון 372 צו 5 דאלאר. און איך בין totally אראפגעגאנגען פון די train. But Pinny, it definitely helps. It helps to ease the pain. To ease the pain. Pinny is a good heart. Yes. פארוואס איך בין ארויסגעגאנגען איז, because איך בין נאך זייער jittery. אריינגיין אין די market. ס'איז זייער קאלט. די strategy ארבעט, מיין strategy ארבעט. נאר איך, איך ווער אזוי, קודם די קויף מיר נישט sniped. Meaning to say, דארף אריינלייגן אן order ביי 378. In any type of worries, back איך ארויס. Because the market פאנגט יעצט אן ווערן ווארעמער. ווען איז online מיינסטו צו זאגן די store? In my youth, they said, יא, פאר. Ba-da-dee-da-da. 141% up. עס איז ממש torture ווען מען watch ט דאס. איך בין געווען אין דעם, אין דער vehicle און איך בין ארויסגעגאנגען. Okay. די דאס זאך, מען דארף געדענקען א גאנצע צייט, אז מארגן איז נאך א טאג. מארגן, right after today. Again, if all plays out well און איך בין דא. You know what I mean? You can never know. In my youth they said, געלט, פוי, but like all the עשירים ignored the נעבעך cases. געלט is powerful. געלט האט changed the mindset. אזוי ווי hypnosis. Da-da-dee-da-dum. Brooklyn, לייג אריין shirts.com. איך בין זיכער, איינער האט עס. אין דער מלוכה געווען זייער aggressive, Sam, ארויסצוגיין. But האט איז עס דיין problem. We're blaming you, Sam, today. We're blaming you. I hope you're okay with that, Sam. Like, דאס איז די מעלה. מען דארף טרעפן איינעם צו blame ען. אלע פראבלעמען and we're Gucci. Joking, I'm joking. It's all me, it's all me. Sally, good morning. Hello and welcome. גוטן Sie מארגן. The market of my corner is warming up, and I want to repeat, my corner, it's warming up, it's getting there. Things are looking like 130% up. One, the other one is 300%. Okay, pre-market, האט נישט געמאכט קיין move. After market, I mean, נאך ווען the market האט געעפנט, it's actually געדומפט טאג, but it's slowly warming up. I feel like it's like a group of people sitting around and everybody's like, you throw in money. No, you throw in money. You know what I mean? That's what it feels like from my corner. Did I trade well today? No, no, no. But today we are lucky. It's גיימיר blame ען Sam. Sam is taking the blame. I mean, we're giving it to him. We're not, we didn't confirm yet that he's taking it. So because the market was cold and איך זוך פאר א תירוץ, און Sam נעמט the blame, I jumped out too quick. Too quick. Exactly, Sally. You get it. We're waiting for Sam to give a confirmation number and then all the blame is on him. קומט אריין דא, trend lines and schnitzel. Joking, I'm joking. But I left a lot of money on the table. You sent Viggy. איך האב עס געזען, yeah. 51 minutes, bro, Brooklyn. I have a great morning song for this morning stream. We're ready. We're ready. We're ready to. We're well. I mean, we're ready for it. Sally, I'm going to send you his. Rabba-di-bi-dim, bim, bi, dim, bam, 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 bam. No, because you don't have an entry and exit point. Sam, you just named the blame, okay? איך יא. ס'איז נישט געווען ביי feeling, ס'איז געווען ביי 376. דאס דער רויט, the yellow line, 378. ווען איך האב געקויפט, האב איך געקויפט א ביסל צו ביליג. So I got a little thrown off and I jumped ship. I jumped ship. האב נישט געהאט גענוג faith in the situation. And once I jumped ship, it was over. 478 would have been my max point out. But he names the blame anyway, Sam, man, so we good. When it comes to money, feelings out, yes, I know. I do agree with that. Sam, דו דארפסט נעמען דאס. Oh, Sally, good mythical morning to you. What are you saying, Sam? What are you saying? Okay. Sally האט געשיקט א. לאמיר דאס געבן א הער אויס. לאמיר דאס געבן א הער אויס. Hold on, real ma. Does it have Sally on your in the name? Role model Sally. When the wine runs out. הייסט דער ניגון. Well, I miss Sally at a late night dive bar. She don't dance, but she downs her drinks. Heard through a friend she's a born again wild card. She was telling me wild things. Oh, she was telling me wild things. Lives down the street past the 7-Eleven. Just close enough that I spent the night. She grabbed my hand at the intersection. I spilled my guts at the red. Nice, Sam. Hold on, hold on. Sally. Hold on. That feeling's coming around. Hold on. Sally. I spilled my guts at the red light. Sally. That feeling's coming around. Hold on. Please don't go falling in love. And disappear when the wine runs out. Sally. Sally. I'll buy a couple of rounds. Don't let me By the way, Sally, we have good news. Sam just confirmed. He's taking the blame. He's got some good shoulders, he's saying. Ba-di-da-da-da-di-da-da-da-da-da-da. Well, I open up while she's flipping through pages. Getting lonely as the days get dark. If you're bored and your mind starts changing, maybe just give me a head. Sally, I didn't know you were a feeling. I see the glass in your eyes, just trying to keep it alive. Sally is a male. Without fail. Sally! That feeling's coming around. Please don't go falling in love and disappear when the wine runs out. Sally, I'll buy a couple of rounds. Don't let me think I'm enough. Then disappear when the wine runs out. Oh shit, here we go again. I'm falling head first. Head. Sally makes my head hurt. Heard through the grapevine, she can be a diva. Oh, through the grapevine. Sally, are you a diva? Ba-da, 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 Sally has a fever. That's not fair. Now I want a song too. Through the grape. Ba-da-da-da. What does Sally mean? I mean, I'm saying, is he talking about a person? Sally! If we ever make a meet, everybody's got to walk out with a song. Sally, this is going to be yours. Ah, מיט א butterfly. What's wrong with this dude? The Moroccan said it? Okay. I'll put it on for a second. Sally, what does it mean? The Is it just he using a name or hold on. Visas? We're looking for it. Oh, okay, this. Sally, this is it. Sam, קען איך ליב צו זאגן, מ'גייט. This seems like more of a Turkish thing, Brooklyn. פאר מיר, איך בין נישט אויפגעוואקסן מיט דעם, the sound off tune. Does it sound like that by them as well? Sally, why the butterfly? די דיינו די דיינו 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 די. 4 days ago. Rapa da ba da ba da da la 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 la. Is it streaming on Spotify? What's happening? See, everyone's side that is boring. Not their side that is boring. Hello, don't. וויאזוי הייסט דאס? Don't sadly yet. Joking, I'm joking away. We might send under the music. Hold on. Okay. Sally, that song, is he talking about someone, Sally? Dear to his heart? Role model הייסט דאס. Sally, when the wine runs out, nobody wants to be around. Nobody wants to be around Sally when the wine runs out, huh? Everybody runs out. Because through the grapevine, she's a diva. Just go to a Chabad side. Oh, okay. That was easy, Sally. Sam, איך פיל, by the way, much רואיגער, אז איך ווייס, אז דו נעמסט the blame. איך האב גאר א ביסל אזוי נערוועז. I'm like, why didn't... Oh, Sam נעמט the blame. We got it. Sometimes the right words just fall into your lap. That's the problem, Sally. We're not looking for words on the lap. You know what I'm saying? It's just, אוי וויי, אוי וויי. Now talk about the wrong words coming out of my mouth. I was just trying to be funny. Humor איז מער די זאך, ווי מען גייט זען. I think that's what דער עולם דארף כאפן. אז ס'איז מער humor פון מיר ווי the fact. You know what I'm saying? Fun is always געשמאק. There's a whole stadium full of people, and Sally is like, "Don't worry, don't." There's 50,000. Don't. I get your humor, okay? We are all go. Row number 45B, all the way up. I get it. Right, you got it. You got it. I don't got it. I don't. You got it. You got it. Everybody says you don't got it. But one Sally, the wine just ran out. Sorry, sorry. Okay. I'm getting off the happy wagon. דער עולם גרייט זיך שוין צו פסח. וויאזוי פסח איז, how is Pesach coming along? That was my stand-up experience. My sister like. Was up? דארף טאקע נאכאמאל אנהייבן, די, נישט נאכאמאל אנהייבן, I have to continue on with the stand-up comedy. Choshan has a, I have like 5 minutes written down. And I have some other jokes. I just have to get back onto the stage. I bombed. That's funny. By the way, ארויפגיין אויף stage, די ערשטע פאר מאל, is not about winning the audience. It's mainly getting through it. Viggy, you'll do great. Oh, I mean, I hope so. Thousands of people show up. Oh, we heard he sucks. So why are you here? That's the whole point. We all came here to see how sucking could go. How low can you go? Let's buy a ticket to Viggy show. I'm kidding, I'm kidding. I'm actually funny, I think. די ווארט I think האב איך אריינגעווארפן because then the ego is like... But I recorded my first two, my ever, going on stage, and it was pretty good. Avrumi, good morning. I was almost about to be yawning, but you were like, oh, I'm here. Yeah, by the way, Pini G is in א גוטע mood און ער האט פינף memberships. 5 memberships האט ער געגעבן, and it all missed Izzy and Jim. Izzy and Jimmy. Sally! Oh, אלעס גוט. Oh, שוין לאנג נישט געזען, אלעס גוט. But why did it go to אלעס גוט versus Jim and Izzy? What's happening? I don't know, Jim. What? Jim, you have to Jim, you have to open up the situation. That's the thing on the settings. You got to open it up. And you also got to give up entirely. Like, give up. ווי איז טאקע אלעס גוט? We didn't see him for a few days. I hope all is good with אלעס גוט. He's from the old guys. From the back in the day. Sam, דו רעדסט פון Oprah Winfrey, huh? You get one. You get a minivan. You get a minivan. איך מיין, אז יענע episode האב איך actually גע watched live on television. I don't know, yes. איך ווייס נישט, Avrumi, פארוואס. I really don't know. Question is, אפשר דא עפעס א setting, וואס איך קען set'ן, huh? Brooklyn, דו, האסט, דו, דו, דו ביסט דאך the king for memberships. Giving up, okay. Colorful shorts. Hello and welcome. Brooklyn. איך גיי פאר א game פאר colorful shorts. זיי פרייליך, דו. Done. Bye. Jim, דאס אויפגעבן אין קאפ. Like, it's not אויפגעבן דו זאגן, I give up. It's going to come from the least expected situation. Now there is a bet. ווער גייט באקומען קודם? Jim אדער Izzy? Yo, Hershey. Hello and welcome. Avrumi is down setting on. You got to put all your settings on the Shuma too, Sally, huh? It's a whole nother membership. I just lost my membership. I'm sorry, Avrumi. Let's go, Yankels. Sorry, Sam, איך בין נישט עכט. I'm not really into sports. The איינציגסטע sport איז Avrohom. Avrohom, Jim! Jim, Jim, Jim. Avrumi, what are you doing? What? Shia? Jim! Shia! What a morning, what a morning. Wow, Avrumi איז געגאנגען פאר Jim. Selfless, און Jim האט אויפגעגעבן. Like, אויפגעגעבן אין די וועג פון control. Not going to have control. Jim, hello and welcome. Now go see the other videos. Welcome to the other side. Moses, Brooklyn. Thank you so much. Wow, Now I can't stop smiling. Somebody asked me, was I by the dentist? I'm like, no, there was a whole gifting situation. Yes, Sam. Oh, by the way, Sam, איך בין נישט פון די מענטשן, וואס זאגן, אז געלט ברענגט נישט happiness. SG. Hello and welcome. Jim Hashem loves you. Said that's good. זעסט Jim, מ'געט אויף די, מ'געט אויף the feeling פון control and boom, ס'קומט אריין. Good for you. Avrumi, what a selfless situation going on. Avrumi, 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 ויאמר הנני. What is this? By the way, Sam, וועגן די נושא פון געלט און happiness, ס'דא א פרייז, once you make more money than that, דארף מען זיין זייער careful, because געלט קען קויפן pain. If you look at people that have a lot of money, they buy their pain. Oh, today is Rebbetzin Chaya Mushka's birthday. Happy birthday, Mushka. Oh, I wanted to go. I want to make a bad joke, but we're going to keep it clean. We're not going to be mean. We're going to keep it clean. Avrumi, good for you. Thank you. Really appreciate it. Also today, Nebuchadnezzar died. Who's Nebuchadnezzar again? I mean, I know the name, but I can't remember the story. Seeing something green. Green mean machine today. Wow, thank you everybody. I really, really do appreciate it. Like, כ'האב נישט קיין ווערטער ווי מער I appreciate it and wow. דארף אויפקומען מיט נאך ווערטער. Linguists קומטס אויף מיט נאך ווערטער ASAP. Jim, Jim, welcome, welcome. Jim, make sure to turn in Friday morning, members only. Yeah, Jim, פרייטאג איז מער relaxed. We're getting into the Shabbos weekend mood. You're saying it all depends, Sally, on the level of the Aphoninism, huh? If you tone it down, Viggy, we're... Thank you, though. Thank you. I really appreciate it. Sally, you could mention it if I know what you mean, if I get what you mean. There's no issue. Just it's different because the Hasidim in Zerzat, as they say, are not so in tuned with that thing. We weren't raised with the daf or the days. We look at that very litfish. We get the idea. Well, you know what I mean. RDD2 must learn daf. Si Hasidish. Although I think it's a very clever idea. Sally, leave him already? Nobody needs to leave anybody. Nobody's got to leave nobody. Come on. Leave who Nebuchadnezzar? He died. He left us. But tell us more about Nebuchadnezzar. Was he a king? For some reason, I don't remember. And I'm sure if you remind me, I'll be like, oh yeah, that guy. Nebuchadnezzar. He brought a lot of צער. He was insane. So far, you're explaining nothing. Who is not insane? I just bought a membership for me and I didn't pop up. Shia. Hello and welcome. שכוח פארן purchasing a membership. איך ווייס נישט ווי ס'גייט אריבער, ווען מ'קויפט. Membership is in the heart. Good one, Hershey. Agreed. אלעס אין די הארץ. הארץ איז די פלאץ. איך האף, נישט געבן דארטן. יא. גראמען נישט אן די זאך. I don't want to push it. Okay, so מ'דארף זיך אויסלערנען, וואס מ'האט היינט wrong געטון. Selfless moves don't get publicized. Listen. די מענטשן וואס donaten א building, פארן נישט ארום מיט stickers. מיט א picture פון the building. It's like, I did this. Shia couldn't wait anymore. He's like, I'm going to gift it myself. She is like filling out that credit card information. Agree, agree. Do you short? Yes. Boom. Sally, why do you owe anybody an apology besides for me? What is this? No, no, no. You don't owe anybody an apology. What is this? What is this? Apologies? Flying apologies over here? Come on. Come on, we're not going down that road. We're not apologizing. We stick strong. I'm kidding, I'm kidding. I'm in a good mood, ADHD or not. דו זאגסט די focused גוט, huh? Penny. Penny, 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 Penny G. ער איז א גוטע mood, היינט, אוי ווי. I mean, נאך פינף מענטשן האבן גע-joined, דאן גייט, דאן גייט דער feeling. So we all, מער ווי פינף, we all do appreciate it. Why is everybody cracking me up today? Because you're in a good mood. We're all in a good mood. דאס הייסט זיין אין א גוטע mood. ווען מ'איז uptight, איז יעדע זאך uptight. ווי א האמער זעט אלעס ווי א נעגל, ווי א נאגל. Let me take my morning blood pressure meds. Brooklyn, די האסט די Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday boxes און די עפנסט אויף יעדע איינס and be like, just to remember if you took it or not. It's Tuesday today. We get to that קליינע pop open. Boop. This is for my blood. נאך וואס מען פאר די אייניקלעך. This is for my blood pressure. This is for my hair. This is for my arthritis in the right knee. אוי, מען דארף נאר זיין געזונט, okay? דאס איז וואס באבי זאגט. זאג נאר, גיב מיר די שטעקן. דא walk ן א ביסל. Pinny האט געשיקט some suggestion. Oh, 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 oh. לאמיר זען, לאמיר זען, וואס Pinny געשיקט. לאמיר זען. I have an app on my iPhone to remind it. Oh, that's good. Otherwise, it's וויל מען שוין Brooklyn דא מיט high blood pressure. By mistake Bobby took Zaidi's pill. Oh no. Yes. All of a sudden Zaidi האט בכלל נישט קיין arthritis. Huh? Thought on Tesla? וואס? The stock itself? It's bouncing around. It's bouncing around. It's uh, ס'האט pressure פון די עולם צו sell ן, צו פארקויפן, the, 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 the woke mind virus. And also, יעדע מאל ס'גייט אראפ, pick ט עס אויף a healthier bottom. That's what she said, but uh, ס' hover ט ארום between 70 and 80. 70 and 80. ס'מער א stock, again, not financial advice, ס'מער א stock פאר מיר צו קויפן יעצט פאר שפעטערע יארן. Not to think about now, not to in and out יעדן טאג, ס'ארויף א צענער, אראפ א צענער. Yes, if it goes down, you buy more, you know? My son went out last night, a date. Nice, Brooklyn. איך האף אז אלעס ארבעט זיך אויס כשר ויושר. Hope all is gonna be great. Yeah, is Mazel tov, Brooklyn. I hope all is gonna go well. Wow, wow, wee, wow. Brooklyn, נעם ביידע פילן היינט. I'm joking, I'm joking, I'm joking. Blood pressure is to cover the million dollar wedding. נא, נא, נא. מיר זענען קעמער Brooklyn דא וועט עס זיין 2 million dollar. Joking away. But good for you, Brooklyn. I hope you're taking it easy. אזוי ווי, אזוי ווי uh, ער דא. Jim. You can't, you can't, you gotta give up the control. דו געבסט אויף the control איז אלעס פאלט אריין פיין. Pinny G, he's not gonna risk that. What are you saying? Oh, wow. I'm officially hungry, Sally. I'm officially... That's it. I want to see a container that has a Viggy. Can't do it to me. Just like that. Boom. שיע, וואס הייסט? האסט אריינגעזומט אין מיין face? Mm-mm-mm. יא, יא, דאס איז זייער גוט. You should keep doing lunch for you and your hobby, אבער וואס טוט זיך מיט Viggy? אה? I'm kidding, I'm kidding. Fly over overnight. Pinny, איך האב געזען דיין email. The one וואו דו האסט געשריבן Eli Weber און Farkas, איך גיי עס review ען היינט נאכט. דאס אדער Nachi Yavo. קען זיין, איך האב געזאגט איך וויל טון Nachi Yavo, so that will be the next one on the list. עס קומט ארויס אזויפיל מינע. Woo! איך זעה דא אפאר links וואס דו האסט מיר געשיקט. די פראבלעם איז אז ס'איז נישט גוט recorded, און אז ס'איז נישט גוט recorded איז עס זייער אזוי ווי נישט בא'טעמ'ט צו watch ן. I'm gonna take an extra blood pressure pill today. Brooklyn, you don't want to lower the גאנצע blood pressure because עפעס blood pressure וויל מען. No blood pressure, no life. So you don't want to go minus. You know what I'm saying? When I come in July, I'll show you the ropes. Holding myself back of saying a joke. She'll come in July and show us the ropes. It will be איבער hopes, איבער lunch. Wow, Brooklyn, Brooklyn, what great news. דארף מען געדענקען דאס. בעטן מיר זאל מען דערמאנען, Brook, מיר זאל מען דערמאנען דאנערשטאג, אז uh, we should be getting ready in שמחה'דיג, and uh, maybe Thursday night, וועל איך מיך אנטון עפעס uh, שמחה'דיג, לכבוד די שמחה. Ooh, okay, gotta remember that. יעצט האבן מיר די ערשטע שמחה דא. Weber and Farkas איז upbeat. Okay, איך וועל עס watch ן. איך האב עס actually געוואלט watch ן. By the way, Jim, in Sally, if you ever explain, if you ever see, if you ever ask someone to explain what, they'll always go like this. Spiral staircases goes like this. I can't watch Nachher F. Flatbush go Stein. And now this fruitcake. Ay, ay, ay. But the מעלה פון אויסהערן איז, אז מ'דארף עס גארנישט אננעמען. Just an aside. אזוי ווי, אזוי ווי דו נעמסט pizza מיט fries on the side. You know. אדער יא, אדער נישט. Leah was the last sour straw. Good one, Sally. Good one. She was a sour stick. ווייסט גראמען, ווען מען קומט נישט אויף מיט א גראם, וויל די brain, קומט אויף די brain מיט א חזר'ישע rhyme. אזוי ארבעט עס, האב איך שוין באמערקט. Like if you get stuck on a rhyme, קומט, snapט עס ארויף עפעס חזר'יש. For some reason the brain קען עס מער. But sometimes it's so, so funny. Nachi and Leah is funny in a fruitcake way. איך מיין, מ'דארף אונטער, איך מיין, אז whenever איך review און אזעלכע זאכן, דארף איך אונטער א T-shirt, שטייט fruitcake reviewer. He's a special guy, but I'm not a fan of his bluntness. איך מיין, אז די bluntness איז נישט bluntness. ס'איז מער to get views. איך מיין, מיך אוועקצומאכן, but ס'איז דא א וועג פון רעדן און נאכדעם א וועג פון האבן views. Like, מאכן זיכער, אז מ'זאגט די F-word, און מאכן זיכער, אז מ'זאגט, למשל פאר Flatbush Girl, די אלע זאכן. I feel like it's a tactic to make it like, wow, boom. Like, ooh, wow, it's גענוצט. Like, oh, ער קערט נישט. איז נישט קיין diss אויף אים. It's בכלל נישט קיין diss. It's just a style, just a way how to do it. She sounds a שטיקל borderline. Her credit card will decline. Put it on the screen. וואס זאל איך לייגן Sam on the screen? Pini G, ס'איז נישט about the honesty. ס'איז נישט about the honesty. ס'איז דא א וועג ווי מען רעדט. און יעדער האט זיך זיין וועג ווי מען רעדט. און ס'ווענדט זיך וואו the goal איז. I don't think ער האט געמאכט YouTube פאר sort of the געלט. Although ער deposit אין יעדע check וואס קומט אן. איך מיין, ער האט עס געמאכט מער אויף recognition און וואקסן. So ער מוז האבן די אלע wow און ער מוז נוצן די ווערטער, ווייל אויב נישט, האט ער זיך אה, סתם רעדן. אינטערעסאנט. I loathe that tactic if it is. I mean, מיין שכל זאגט מיר, אז ס'איז. It's not nothing, nothing against him. Like, it's just a way how you deal with it. Ooh, Brooklyn האט דאס געטראכט די לעצטע פאר טעג. ער interviewט אלע גרויסע wows, right? So ער באקומט wow. און נאכדעם, he's gonna run out of wows. און אז דו קוקסט אויף די channel, קענסטו טאקע זען, גרויסע views, and then a spiral, he's, Sally, האסט אריינגעלייגט די ווארט spiral אין מיין קאפ. A slide down with the views. Like, it's not gonna be all the way 30,000 יעדע איינס. You get what I'm saying? און אזוי חסידישע מענטשן, ווען איך זאג חסידיש, איך מיין זיי נישט ארויסצוקומען, זענען זייער sheltered, right? און דו all of a sudden, דו עפעס פון די outside וועלט, זיי לויפן אהין, מען קוקט עס, like, wow. But they're not gonna stick. I mean, I guess, I don't know, you know? Maybe a dancer? A belly dancer. The low-hanging fruit. There's nothing wrong with the low-hanging fruit. Sally, how else would the midgets reach it? You know what I'm saying? Yep. But אויך it says SG. SG זאגט, it brings people to his channel. Though some will stay and some won't. Yeah, ס'איז אזא mass burst, אזוי ווי boom, יעדער איינער לויפט אהין, מען גיט א קוק, wow, ער זאגט עפעס אינטערעסאנט, ער זאגט עפעס. But then, boobity bobbity beam. He's gonna have to start from slower. I hate drama, it's all about drama. Suppose מיך איינער געזאגט, אז מען דארט deleted comments אויף Nachi's podcast. מיר נישט אנדערש אפילו ס'איז אים, ס'קען זיין ס'איז זיין producer. No, no, no. Sally, it's all a trap, Sally. Few weeks from now, all of a sudden, bam, 15 transgenders, 17 women that were men. Talking all about against the system. Let's do this. I'm kidding, I'm kidding. Latest talks post that he lost all sponsors because it doesn't turn into more sales. Yeah, ס'איז א מורא'דיגע problem. ס'איז נאך נישט דא קיין ROI. ס'איז נאך נישט דא קיין ROI. Simcha Raz. גוט מארגן. Simcha Raz, how you doing? Good morning, good morning. שיין דיך צו זען, דו. ס'איז א שווערע זאך, ס'איז א שווערע זאך. יעצט, Brooklyn, די געלט איז, מענטשן ברענגען אריין, מענטשן וואס, wow, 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 okay. יעצט האלט מען, ווי די צייט, ווי איינער מיט געלט, וואס זוכט נישט קיין ROI right away, but ער זעט the future. ער זעט 10, 5 יאר ארום, 10 יאר ארום. This is gonna be huge. And it's not about me or Nachi or the latest talks. Whatever is the next, other is this year. It's no difference. But their market is going up and up. So מען זוכט יעצט מער, יעצט דארף זיין מער א מענטש, וואס זוכט נישט קיין major returns. און ער פארשטייט, דא א מענטש, ער טוט עפעס, there might be, so ס'איז מער אזוי ווי א חסד or something like that. Thank you, Sally. That makes me feel animalistic. You're a rare breed. Like I'm the corner from the zoo. Sally, there is a middle ground. Bet Nachi and Push the Pshat, which is dra. Push the Pshat אויך האט פארט צו זייער corner פון England, like זייער corner, זייער וועלט. Although קודם at the beginning מענטשן זענען הינגעלאפן, ווייל וואס, א אידישע podcast, מ'שמועסט, ס'איז אינטערעסאנט. But then, it turns into, יעדער איינער קען יענעם פון England, איך קען אים נישט. Brooklyn שרייבט, I did not go to any company because he was mentioned on a blog. So יעצט advertisement איז מער אזוי ווי Coca-Cola, just being out there. So it's not about the return, like a fish, the fish store אין מ'האט געשיקט 100 customers. ס'איז מער אזוי ווי, לאמיר זאגן, Freunds Fish, ווייל ס'קומט מיר יעצט אריין Freunds Fish. איבער און איבער און איבער, און מענטשן הערן Freunds Fish, you know? Push Pshat is for the serious listener. It's more for the l'choira, l'choira, he's saying. אויך זיין marketing is England. Push Pshat איז די גאנצן, איז אלעס אין England. Weber has a restaurant that might work. What does that mean? What are you saying? מיט אונזערע נערוון team playing. Is that the one that I got? Ooh. English people are boring? No, they're slower. They're slower. They have fun on a way slower time frame, you know? You ever saw that movie in the slot? Is working in the DMV. That takes time for everything. So that's how they are. They laugh tomorrow about a joke yesterday. פשוט פשט איז, איז גראדע playing it safe. Exact. According דו האסט קינדער אין חדר, דו ביסט אין א system, you're not gonna wanna get crazy. Restaurant reviews? Oh, אידן מיט restaurant reviews, oh yeah. ער באקומט free suppers. You're mixing up the people from Hungary? Ah. ביי אונז זאגט מען, the Hungary, the Hungarian people are so smart. לאמיר זען, דו קענסט Hungarian? No, זיי האבן אויפגעפיקט Hungarian. That's pretty smart. I'm sending comments and nothing arrives to you. I feel like it's one of those type of comments וואס YouTube לאזט נישט. נישט איך. איך האב גארנישט, איך האב גארנישט אנגעדרייט. I'll be back in a minute. Oh, I feel it tonight. There's something inside that I can't ignore. Oh, I feel it tonight. That look in your eyes got me begging for more. Oh, I feel it tonight. There's something inside that I can't ignore. Oh, I feel it tonight. That look in your eyes got me begging for more. All right, we're back. So Brooklyn, מ'האלט ביי א point ווי ס'איז נאך נישט דא קיין ad revenue. But eventually יעצט אן, eventually. But אויך שווער, ווייל לאמיר זאגן, אז איינער וויל advertisen ביי מיר, right? But זיין store איז אין Williamsburg. But most of my viewers are not from Williamsburg. So gainט ער גארנישט. Besides, אויב ס'איז online. און אויך פון אלע viewers, וויפיל מיינסטו גייט ער מאכן? He's not. So, ס'איז מער א רחמנות case. מ'האלט נאך ביי די רחמנות, the division, division. Weber is using a blog to promote his Weber Media. Question. Print ads like Ami is a magazine are booming. Yes, because זיי האבן a section, meaning to say, זיי האבן a demographic אין א area וואו זיי פארקויפן. און מענטשן ליינען עס איבער שבת. ס'איז different. קודם online באקומט מען איין טאג off, meaning to say, ס'איז נאר זעקס טעג פון ads. איך פינד, די זעקס טעג דארפסטו אויך כאפן די מענטשן. און אויך so much going on. But eventually, eventually וועט עס געשען. There will be a person that will be like, you know what? Let me jump forward. Ba-da-bi-da, ba-da-dee-da-dee-da. By the way, אז איך האב שוין דא, אבער זאג פאר איבער די like button. ס'גייט such a long way. I really do appreciate it. Now, דו קענסט געבן א hit subscribe. Gee. Ba-da-bi-da-ba-bi-da-da-da. Exactly, Sally. Half was ads. They have to make money, Sally. Because they don't have better what to read. How many things are there to read? And also when you read a paper, you find the five things that you like to read, and the rest is just to fill up the whole paper. דארפסט דאך עפעס האלטן. They can't sell you like five pages. Ami is a great magazine. Oh, okay, מ'האט געטראפן די crack. מ'האט געטראפן די crack. It is, it's not, it's this, it's that. Exactly, Brooklyn. שבת, די מענטשן וואס גייען נישט online, they lose a day. So technically, Ami האט די שבת, online האט נישט די שבת. Sally, טעם וריח אינו מתווכח. I mean, if there's a writer or two that he likes there, then he likes it. He doesn't have to like the whole magazine. Just has to like that one little part, you know? שיע, ס'ארבעט נישט די link. Da di da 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 di da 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 da. It doesn't have to fill him in like in a specific area. It's just the writers. ער האט ליב די writer, ער האט ליב יענץ, ער האט ליב, לאמיר זאגן, א ביסל history, אויב ס'ברענגט, און ס'רעדט פון די פרשה פון די וואך, און ס'רעדט פון דעם, און ס'רעדט פון יענץ. Jim, איז דאס עפעס א ליטווישע, Lubavitcher joke or something? But Brooklyn, by the way, the, אז ער לויפט, אז ער האבן שוין נישט עכט די נייעס פון מאנטאג, because מ'קען שוין היינט אלעס האבן ביז פרייטאג, they're not really selling the news. So Ami's not really selling the news. They're selling the point אז שבת האבן נישט מענטשן וואס צו טון. It's not a diss on them. It's not a negative. It's just a fact. אויך ביי א newspaper, גייסטו just a line. דו גייסט צו דיין page וואו דו האסט ליב. In the rest, you go, פארשטייסט? Pi-ra-ra-ra, pi-ra-ra-ra. ס'נישט דא קיין results, Sam. Shia. ס'נישט דא קיין results. וואס איז דאס לקיטת שליחות? Fill me in, Jim. Jim, ביסט א member now. Fill us in, fill us in. You have the permission. דו האסט the permission. מיט the prohibition. Okay, ס'sound ווי די, ווי די market בארואיגט זיך שוין. ס'איז שוין נישט דא קיין עכט קיין entries פאר מיר. Otherwise קען מען כאפן א ברי. Ah, שליחות on the פרשה. איך מוז זאגן, אז איך האב קיינמאל נישט עכט פארשטאנען Lubavitcher Rebbe. Sadly, nothing against this. Like any recording. אפילו אלטע סאטמארער Rebbe געדענק. ווען מ'האט יא אויסגעהערט די tapes. I have no idea what he's saying. Ja, ווי אויך. And I'm thinking like, what is he saying? Does anybody understand? Shia, they don't have me. Shia, I'm that good. I'm above them. Sally really איז פאר וועמען? דער really איז פאר וועמען? א איד אן פראבלעמען. מען האט זיך נישט וואס צו שעמען. Viggy is a Satmar dude. Yes, I do come from Satmar. Statmore. Yes. It's not something I could do. I have no idea, Sally. I mean, ס'דא דברי יואל and stuff, but even as a kid, they didn't really learn. But קיינמאל עס נישט געלערנט. To be honest. אויפוואקסנדיג האט מען געלערנט חומש, גמרא, and that's it. חובת הלבבות פארן דאווענען. Saying like, really not much. But קיינמאל נישט געלערנט דער רבי'ס ספרים or anything. I remember the first year in sort of yeshiva, ווען מ'גייט פון חדר צו ישיבה ביי אונז, שובבים מ'האט גענומען אלע בחורים, ווייל זיי זענען אריין אין בית מדרש, און מ'האט אנגעצינדן א tape פון ר' סלייני. Didn't hear a word. Didn't understand a word. It was just like, איך קוק יעדעם אן like, is this the seriousness what's happening? Brooklyn שרייבט, Viggy, wait until the channel picks up and when the hate messages starts coming in, you can know that you made it. Ah. פארוואס דארף עס זיין אזוי? Let's take that. Let's take it. פארוואס דארף זיין ווען hate right away? I mean, I do get it. I do get it because ס'איז מער מענטשן, מער. Viggy is a Spinker. Actually, איך האב געלערנט אין Spink פאר דריי יאר. Berish Spinker. He's no longer with us. Not him and not his wife. ער איז ארויסגעפלויגן פון א car. זיין ווייב flew out of a car by a car accident. From a minivan. And he died later on with cancer. Although a very nice guy, he was. I mean, I didn't learn בין געווען. Actually, דארט האב איך יא געלערנט א ביסל. ס'געווען בוסה וכולו. So I did learn a bit. I mean, that's terrible for her. Was terrible for her. זי איז שוין נישט דא. But yeah, they were driving upstate. There was like an accident or something. She flew out of the window. I mean, she was huge, like size-wise. Not in her spirituality, in her physicality. She was huge. And she did fly out of the window. They couldn't find her. Yeah, it was one of those days. And then he wasn't feeling well, and then he passed away. And now his kids are Spinker Rebbes. In Monsey and Airmont, and it got splintered. I wonder who stayed with the building on Bedford Avenue. No, they couldn't find her. It took a few. Because I think the car rolled over like a few times. And she flew out. So, when somebody gets hit by a car, sneakers fly off usually. That's what happens. Wow, ס'איז 11 אזייגער. ס'פילט ווי זייער א שטאטע וואך. In a positive way. It's just Tuesday. Viggy, why do you make fun of Lubavitcher Rebbe? Oh, I did? Jim, you know I would never do that. And if I did, it would have been for comedic effects only, not personally against him. But where did I make fun of him? I even myself, I missed the joke. What is this? Steer not. You know how not only sadly does he stir the pot, you know, when you the cup, when you finish and you knock, ding, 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 on the rim of the cup to let everybody know. און by the way, Jim, אז דיין, נישט דיין, but אויב Lubavitcher Rebbe goes down in any level because Viggy made fun of him, then he wasn't over there in the first place, if you get what I'm saying. If Viggy has the power to make fun of somebody else's Rebbe, then your Rebbe wasn't the Schnitzelberger in the first place. You know, growing up, זיי פלעגן נישט עכט אויסלערנען די Rebbe's ספרים and stuff like that. I always used to wonder why they don't do that. But I guess in Lubavitch they do, no? In Lubavitch לערנט מען אויך uh, תניא יעדן טאג. Di-la-la-la. There's a channel on YouTube that people who work at home from 9 to 5, people say good morning and they have light music so everybody can work. Brooklyn, Brooklyn. צו סאך פילן, huh? Too calm, too calm. Bring up the blood pressure. I guess they didn't, I did, sadly, they didn't uh, bank on that, really. I don't know. I didn't feel like they were teaching us those things. Yitzi underscore S. בוקר טוב. Good morning. How you doing? How you doing? Welcome. בוקר אור. It's sad for them. It's not sad for me. It's I no longer, no longer. So for me, it doesn't really make a difference. And today we're blaming Sam anyways. So everything we're blaming on Sam. He has big shoulders, he said. We're also we're also a mix of Lubavitch and Satmar here, yes. Sally's a Satmarer? Nah. Not yet, not yet. Slowly but surely. Still got your booster board or Meilech kon still doing push-ups? Yitzi. The the boosted board האב איך געגעבן פאר מיין nephew. מיין nephew האט עס גענומען. Miyu. Hello and welcome. Wow. איך האב שוין לאנג נישט געזען Miyu. How you doing? Your husband has ties to Satmar? Can't find a bigger scissor, huh? Sam. Start cutting these connections. Kidding, I'm kidding. Satmar people are the געשמאקסטע people. Gotta watch out though. Sam is already dead from so much blame. you, me, you. Yup, I'm back better than ever. Nice. I like. Can't blame me anymore. All right, חברה. Hold. Hold the horses. מ'קען שוין נישט blame Sam. From now on, it's on your own risk. Aaron Gross. גוט מארגן. Are we gonna see a trade? No. No more trades for today. No more trades for today. יעצט איז just um, observe the market. זען, וואס טוט זיך מיט די market. מיטהאלטן. ווערן מער familiarized. Familiarized. Brr. Getting more familiarized. Oh, my English is terrible. איך האב א lisp. I got a lisp. Bitcoin, 88,000. Okay, slowly, slowly, slowly going up, slowly going up. Pushing. QQQ going up. אלעס קוקט אויס אויף the up and up hand. 1100% up, okay. Aaron Gross, how you doing? פון וואו check סטו אריין? A lisp and speaking English, yeah. איך קען נישט זאגן די ווארט turtle. Turtle. Oh, hello. Speech therapist. Airmont. Nice. שכוח פארן אריינטשעקן Aaron פון Airmont. I appreciate it. I can read your mind. Think of any number. Okay. I'm thinking. Now add 4, minus 6, add your birthday, ask your mother for a coffee. It was a 7. Not financial advice. Thought. Sam, ס'איז נישט נאר א thought. איך זאג עס אייביג. It's not financial advice. ווייל ווען איך זאג, שטעל דיך פאר, Sam, איך זאג ס'איז financial advice. Okay? וועלכע מין breakdown וואלסטו מיר געגעבן היינט אינדערפרי? האסט נישט קיין entries, האסט נישט קיין exit, דו ווייסט נישט וואס דו טוסט, דו לייגסט אריין מער. I wouldn't be able to handle that. And my channel didn't even grow yet. אזוי ווי Brooklyn זאגט, אז די hate האט אנגעהויבן אריינקומען. That's the math. Take a number, divide it by 2, multiply by 25, subtract 75. I'm stuck. If I buy a stock, sell it. If I sell a stock, buy it. Jim Cramer in reverse. אזוי ווי דו the account. Inverse Jim Cramer. Everything is fine, everything is good. יעדער איינער פארקויפט. ער זאגט, no, the market seems good, no need to sell. Everybody's selling. Me, you, יעדער איינער האט שוין א number. יעדער האט שוין א number. I already switched, but I'm already back to that number. Don't add anything. Okay. We're ready. Ah, okay, so מ'גייט סתם ווארטן. ביז מארגן. מ'וועט נישט האבן וואס צו זארגן. Me, you, we were all ready. The, oh, you're going to get ready. Okay. And he pulls out a bunny rabbit from his hat. Your number is... Drum. Hold on. Your number is... Can you imagine I guess the number, Sally? Huh? Sam שרייבט, and I try to speak perfectly English until I have to say Massachusetts. Literally, the Friday. Get Sam, good one. 43. Oh, wait, now you add. It's all love again. Yeah, yeah, we got it, we got it, we got it. We're being funny, we're being funny, we're being funny. The whole blame was not funny, it was real. מען blamed דיך until פריער. Okay, okay. But איבערצוגיין day trade, terrible, terrible, terrible trading, Viggy. But מען גייט עס שוין נעמען אלס א negative, מען גייט שוין נעמען אלס א positive, א מארגן איז בעסער. Was 43 my number 9, my number was 8. My number was 8. איך גיב מיך א תירוץ אז די market איז אזוי ווי קאלט און הייס און דאס. פיל ווי ס'איז just תירוצים. כ'וועל שרייבן אויף מיין journal today's date. Be like, okay, so I looked at a stock and different. So why didn't it go? Wo ביסטו דא? Sam. Brr. I'm abusing my membership. ס'איז נישט דא, מ'קען נישט abuse, מ'קען נישט abuse. It's there to abuse it. Sam understood the assignment. Jim, get. Oh, Sally worked in Cambridge. You automatic better than us, huh? Jim, that is impressive. But although you missed out so many things like brisk walking to her favorite music. Not running, brisk walking. You know that? That like walking, you're not sure if they're running or they need in the bathroom. Like what's happening? Where are you going, sir? That's brisk walking for you. Although yesterday I went out for a walk and I hustled. Like I was just walking. אין מיטן פון די walk טראכט איך, Wiggy, ווי, what's happening? Why are you rushing and running? Coming to Monsey in July. Oy vey. Hide your, hide your kids, hide your wife. Sally's coming to Monsey. ווי איז Cambridge? Cambridge, Ohio? No. Cambridge איז ווי. IYH. Maybe we meet in Skill. The Pro Speed. Hello and welcome. What, what in the Fibonacci is going on? גארנישט. מען chillט. איך האב געטראכט פון אראפגיין פון די live, 11 א זייגער. But איך וויל נישט זיין א צולייגער. A few videos from a YouTube channel called Pro Trading School. I think you'll gain a lot of knowledge. Okay. We will do that. We will do that. I just lied. I said I will do that without even thinking I will do that. Sam, I lied. Next to Boston. Ah. ווען די בעסטע זאך פון Boston איז, זען עס אין די rearview mirror. I spoke to the market. They're out to get you. Yep. איך וועל דיר זאגן, Sam, איך האב אנגעהויבן, ס'דא די strategy, the morning high strategy, וואס ס'איז נישט מיין personal strategy. Meaning to say is, איך בין נישט עכט אויפגעקומען דערמיט. און ווען איך האב עס אנגעהויבן implementen, איז פונקט די market געווארן קאלט. So, איך האב מיך developed א ביסל קאלטע fever, ווייסט? So, hopefully, ווען די market וועט זיך צוריק עפענען און ווערן ווארעם, I'll be there grabbing the hot potatoes. Avrumi, דאס איז מאך קיין poll. אז דו ביסט ביכולת צו גיין, גיי. גיי. דארף איך מאכן קיין poll. איך זאג דיר, אז עס זענען 100% די עולם זאגן זאלסט גיין. אז דו קענסט גיין, definitely go. Definitely go. Jim, Jim, הרג'ע נישט אוועק, okay, Jim? Don't kill it! Oh, and happy birthday! Your mood, though, the mood קען מען changen. Okay? Mood איז א זאך, וואס מען קען changen. ס'גייט זיך change די גאנצע זאך. דארף מען זינגען Happy Birthday. Avrumi, וואס האסטו נישט געזאגט? Hold on. Avrumi, what is this? Hold on. We're getting ready for tonight. Ladies and gentlemen, it is Happy birthday, Avrumi. Bam, דאס איז פאר דיר. Ba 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 ba. Digga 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 dum. Happy birthday. אברומי! ס'איז נישט די ניגון, okay, איך מיין ס'גייט זיין מער א מער drug music. דיגע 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 דאם. אברומי מי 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 אברומי happy birthday. Come on, give me some drug music. Oh, oh. Brooklyn! Brooklyn's birthday אויכעט. Hold on. Okay, ס'האט מיר געגעבן אזא weird... Hold on. צוויי birthdays אויף איינמאל. 3, 2, 1. But ניין, עס דארף מען א upbeat, upbeat song. Upbeat remix. ASAP, וואס איז דאס? Happy birthday צו אברומי אין Brooklyn. איז א special shout-out פאר די ביידע. Okay, עס איז tomorrow. אברומי אין Brooklyn מארגן. ביידע זענען מארגן. Happy birthday, happy birthday to you. Birthday. Happy burn day. Happy birthday, happy birthday. Sally! Huh? Let's all celebrate Brooklyn and Avrumi Lichtman's birthday. MC, ETS, hello and welcome. Ba da ba da ba ba dee da ba ba dee da ba da la da dee da. Happy birthday to you. Happy birthday. Same way, same here, MCTS. Somebody birthday. Avrumi Lichtman's birthday in Brooklyn's birthday. Dinga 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 da. Night to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Brooklyn, וואס א חילוק? Huh? Nobody has to know. This is the, this is the מעלה דא. בושות Brooklyn, huh? Some extra birthday energy. Ba-da-ba-ba-bi-da-da-ba-ba-ba. Happy birthday to you. Digga, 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 dam. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Digga, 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 dam. Come on, it's party time. Pam, pira, ba, da, pam, pira, ba, da, pam, pa, da, ba, da, pam, pa, da, pam, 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 pam. Boom, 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 boom. Come on, וויפיל מענטשן קענען זאגן, אז זיי האבן דורכגעלעבט די יאר? Aren't you lucky and fortunate that דאס איז דורכגעמאכט 365 days אין אלע מיני וועגן, in all your ways? איך זאל נאר זיין happy, healthy, wealthy, האבן א גוטע family, enjoying the moment, the chemicals אין קאפ זאל אלעס גוט גיין. מיט א ביסל pain דא דארטן, צו געדענקען ווי גוט ס'גייט. Ba, da, ba. I become cognitive brain function. I become גוטע buddies. גוטע friends, גוטע circle. סא, איך וואונדער צו א לאנגע mix דא פון די Happy Birthday. און ס'גייט געבן אלע מיני Birthday wishes. Okay, this is on the list. But not the wishes. The wishes will not stop. אידיש אדער ענגלישע Birthday? איך מיין, אז ביידע אידישע. די יאר איז אריבער. נאך א יאר. Ba-da-ba-ba-ba. Happy birthday, happy birthday. Okay, רגע. This next song is how you sing happy birthday in Israel. In Israel? That's not the way I wanted to go with it. Hold on. Any news, Viggy? וועלכע news do you want to know? האב נישט געזען עפעס crazy news going on. Exactly, Sam. Sam didn't know what the vibe was. איך אויך נישט. Ba-da-ba-ba. MCTS, כ'האב נישט עכט אזוי גוט געטרעידט היינט אינדערפרי. Hold on. Better day tomorrow. Whew, okay, excitement. Mucho excitement for the birthday situation. עוברת. All right, all right. צוריק צו די regular music. Happy birthday, both of y'all. I hope you're having an awesome day. און דו און ווייטער זאלסט נאר גיין בארג ארויף. MCTS. So, איך האב געהאט דא א, נישט financial advice. איך האב געהאט דא א line ביי 378. איך האב געקויפט, ביי דעם, דער ארויפגיין, און ווען ס'איז אראפגעקומען, Hold on. I got a little shaky because האט געקויפט א ביסל נידריגער and איך בין נישט געווען זיכער מיט זיך, ווייל ס'איז זייער א קאלטע צייט אין די market. און אויך האט אונז האבן געבלעימט Sam. It's a joke, Sam. And I just sold out and I didn't really ride it all the way up like I should have פאר די גאנצע dollar. And I paid the price. געמאכט א קליינע. But Shia, thank you so much. Shia, Shia, Shia. David. שכוח פארן אריינטשעקן. Have a lovely and awesome day. So, מיין trading, I have to, איך דארף raten מיין scale, מיין דאס. A B. A B, A B, A B. נישט A B געטון. The letter B. But איך האב עכט געוואלט א C, but we can blame א ביסל Sam. So האב איך מיר געגעבן א B. Why so long today? I don't know. I don't know. So just feel good. So just feel natural. So ווי לאנג ס'איז natural, פארט עס. It's 11:25. צום טאטן געב איך נאר א שריי. וואס קען איך טון? וואס קען איך טון? ס'איז אריינגעקומען super chats. ס'איז אריינגעקומען די עולם איז fine. So it's just stayed, to be honest. נאכדעם איז גוט געווארן, אז Brooklyn's birthday and Avrumi's birthday tomorrow. Both of them tomorrow. So hopefully געדענק איך. מאך א cake מיט א shake. אזוי ווי אונז האבן אמאל געפלעגט. Sally, any tips from the DAF today? But yeah, איך מיין, אז מ'גייט עס call ן א טאג. ווייל איך דארף נאך גיין walk ן, עסן. Gotta do a lot of things. So, we'll give it a few minutes. קידוש לבנה. איך כאפ נישט, אז איך מאך שטילער און שטילער די music, huh? Huh? That was clever. איך האב געגעבן א push דעם lever. Alright, חברה. ס'איז געקומען די צייט. אז מ'דארף זיך שיידן. ס'איז קיינמאל נישט easy צו זאגן bye. Even though וויפיל מאל איך try. קיינמאל נישט easy. איך וויל געבן שכוח פאר יעדעם איינעם וואס איז דא געווען, פאר א לאנגע צייט, פאר א קורצע צייט, פאר די גאנצע צייט. דאס האבן מיך אנגעצינדן אויף א אנדערע tab. דאס האבן מיך אנגעצינדן אויף א אנדערע tab און געמאכט mute, אברהם איך מיין דיר. איך וויל געבן שכוח פאר אלע likers, פאר אלע sharers, commenters, subscribers, members. איך וויל געבן א שכוח פאר Shia פאר די super chat. איך וויל געבן א שכוח פאר Sally. איך וויל געבן א שכוח פאר Pinny G, פאר Brooklyn, פארן געבן די זאכן. Happy birthday אברומי, ס'מארגן. Happy birthday Brooklyn, ס'מארגן. So מארגן מיר מאכן א שטיקל party, hopefully. אויב איך געדענק. Housekeeping. וואס איז היינט? Tuesday. גיין live 8 אזייגער היינט. Bring soda tomorrow. מיט א ווייסע העמד. Okay, so היינט נאכט 8 אזייגער live. איך וויל review ען, וויאזוי הייסט דער video? ער האט מיר עס געשיקט. אדער פון Nachi Yavo אדער Eli Weber מיט די Farkas. So, אדער דער, אדער דער, אדער דער, אדער יענער. Anything else I'm missing? No, thank you all. אויב איך האב פארפאסט איינעם נישט צו זאגן thank you. I do a, ווי זאגט מען? I do apologize. איך מיין יעדעם איינעם דא. Why is the comments staying on? I leave it on for a few minutes until everything shuts down. און איך זע ענקער comments. I do see your comments, you guys. Playing along. ווייל ס'נעמט a few minutes ביז ס'לעשט זיך אויס. Alright, חברה. Thanks, Sally. Thank everybody. Thanks, Sam, פאר נעמען the shoulders, נעמען the blame היינט. It was all just a game. All right. Until next time, stay kind to one another. Peace.